jefe de la Oficina de Salud, Dr. Rodelin Agbulos, está con el público, especialmente con el mga mayores, para adman advice con el dila mga anak kenta entre escuela na diferentes escuela, público y privado, para no mas compra mga comida que ta vende afuera del gate o na mga orillando del camino. Es para evita según el mga enfermedad que posible puede llevar por causa kay no hay este pasa na mga food safety standards que ta require el Oficina de Salud. Según pa kun Agbulos que mas mejor si el mga mayores mismo prepara mga comida para lleva mga anak na escuela para puede también evitar na comprada con el mga finger foods que ta vende afuera y na mga orillando del camino, considerando kay hindi según visible el manera si pakimodo el asida deste. Report del Pueblo. Mismo tatay nana del mga bata, please try to tell them over and over again na hindi sila para man patronize para kumpra mga komida ng mga sidewalk vendors for the reason that we do not have any control on them. No sabe kita kimodo sila ta preparar comida, no sabe kita si bueno ba dila handling del comida, no? Report del Pueblo.